Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгиттэн төрүттээх суруналыыс, эдэр суруйааччы Ульяна Захарова-Степанова Атын таптал диэн төрдүс кинигэтин сүрэхтэниитэ дойдутугар Тааттаҕа ыытылынна. Бу истиҥ иһирэх кэпсэтиигэ, кинигэни ырытыһыыга биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Суруналыыс идэлээх, айар-суруйар ыарыылаах Ульяна Захарова оҕо сааһыттан уйаҥ айылгылаах, оччоттон суруйан бооччойор тиһиктээх буолан учууталлара чугас дьоно бу кыыс булгуччу санаатын сааһылыыр, иэйиитин илиискэ түһэрэр айар киһи буолуоҕар бүк эрэнэллэрэ. Элбэҕи билэр, көрөр-истэр. Олоҕу били кэтээн да көрүүтэ атын буолар, сыаналааһына да атын буолар, оттон иһин биир ураты буолар. Кини хайдары кэҥэтэн, дириҥэтэн, ити тоҕо оннук буолуой, бу тоҕо маннык буолуой диэн толкуйдуур хабааннаахтык хайыр этэ. Ульяна айар дьоҕура дойдутугар туора күөлгэ таҕыстаҕына ордук арыллар эбит. Атын таптал кинигэтин кэпсээннэрэ сүрүннээн манна толкуйданан, чочуллан тахсыбыттар. Айымньыларын аан бастакынан үгэс курдук ийэлээх аҕата уонна бииргэ төрөөбүттэрэ сэгэтэллэр. Оҕо сааспыттан кыра-кырата кэпсээччибин. Ол ону кини уонна сайын аайы эбэлээх эһэтигэр Уолбаҕа сайылаабыт буолан эбэлээх эһэтин наһаа күндүтүк саныыр, ахтар. Ол иһин ол хоспоххо эбэбит баахалатын, алаадьытын кини элбэхтик сиэбит буолан боруоста күндү саныыр. Биһи ону аахтахпытына ытааччыбыт. Ити кини хоспоҕун хаһан даҕаны умнубат. Бу истиҥ көрсүһүүгэ кэлбит Ульяна биир дойдулаахтара чугас дьоно саҥа кинигэҕэ тиһиллибит кэпсээннэргэ аймахтарга баар ханыылыы ааттаах, кыратык да эмэ дьүөрэлэһэр дьылҕалаах геройдары булан кинигэни олус чугастык ылыннылар. Дойдубар олороммун дьэ кинигэ аахтым, бу ийэбин кытта, дьоммун кытта кэпсэттэхпинэ, тэрээһэҕэ олороммун, төгүрүк остуолга кукунаҕа олороммун, суруйан барабын, илиинэн суруйабын онно. Онто дьэ бэчээттиибит. Ону миэхэ бэчээттиирбэр көмөлөһөр киһим элбэх. Балтым бу Янушка, эдьиийим дьэ бары оннук бэчээттииллэр, мин онно олороммун добдуга чааҕабын. Эдэр ааптарга алгыстаах аартыгы, сэһэн-сэппэн кэһиилээх үүнэр үтүө күннэри баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.